Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alni kobolde ian jojong bi·sa aro nono bi·sa, jean bilsi 18 ong·gipa me·chik aro me·asa sakgni an·tangni gitoko kadingdengba siaha. Ianigimin na·simangna video-ko ra·baenga. Na·simang video-ko bon·e niangbo, je an·chingni ma·gipa pagipa jongada noabi na·simang sakantina anga kan·dike uiatna gita aro mol·molatna gitaba namnikjolenga. Ian kobolko man·soani gitade jeko na·simang phone screen-o nikna gita man·engachim. Iamang sakgni mikcha ka·sa dakaharenba kobolo man·soaha. Iani gisepon ma·drangni gita, maharini gita, uamangni mikcha ka·saniko agane skie ra·aha, na·simangde bilsi dambe, bilsi 10 ong·kuja, aro mikcha ka·saniba ong·kuja. Ian dakgipa kattarangko aganimina uamangko skie aro manenge ra·achim. Indimangba uamang bilsi 10 ong·kujanigimin aro an·tangtangni gisiko chanchisokjanigimin, jekon chanchisote, uamang sida sidi an·tangtangni janggiko suicide ka·e sina gita nangaha. Jen somoio me·asa skang an·tangni gitoko kadingde sichengaha. Uani ja·mano me·chikba an·tangni segipani siako nina re·ange nokona re·bapilenba an·tangko kae siahanenba kobolo man·soaha. Iano anga song ba area-kode mention ka·jawa, na·simang sakantian kema ka·pabo. Da·alo angni ia video-ko tariatani miksonganide, A·chik a·song songdongenggipa angni ma·gipa aro pagipa jongada noabirang, na·simang man·a dipet na·simangni dedrangko ka·singipa kattarangchi agane skie ra·pabo. Aro man·a dipet na·simangni dedrangko roramna skatang watpanabe. Aroba mingsa rong·aha, man·a dipet bilsi 10 ong·gijagipa, jean bilsi 18 gakkugijagipa me·chik bi·sarangna mobile-rangko ra·e on·panabe. Maina ia mobile-ni a·selan an·chingni A·chik a·songo bang·bata an·tangtangni janggirangko gimatenga. Beben dal·gimin manderangde an·tangni gisiko control ka·na changa aro chanchinaba changa. Indiba jerangan bilsi 10 ong·kuja uamangde gisikni gita chanchisokjae jekon sida sidi chanchimina dakaia. Unode an·ching ma·gipa pagiparangsa, ma·drang maharirangsa, namen skosani, kal·imani, duk ong·ani ong·aha. Unigimin man·a dipet dedrangko agane skie ra·pachina, A·chik a·song songdongenggipa pilak angni ma·gipa pagipa jongada noabi sakantikon mol·molaniko on·atpaenga. Aro minggipinara chadamberang jerangan da·o dal·dobaengachim, na·simang man·a dipet bilsi 10 ong·gija mikcha ka·sanirangko dakpanabe. Aro minggipinara ong·aha, je nang·ni ma·gipa pagipa nang·ni duk ong·na siako aro mikkangchi nang·ni kal·imani aro ma·ringaniko niksoenmina uamang agan skie on·engachim. Dedrangba nang·ni ma·a-pani aganako manipabo. Beben mitam manderangde dedrangnara ka·sa, indiba dedrangni ong·gija ramako re·angenchim ong·ode uamangkoba agane skie ra·ja. Jen somoio a·selba obosta ong·aha, unosa name man·san kal·imani aro duk ong·ani ong·a. Unigimin, an·ching tangmitingon, rakmitingon, dedrangkoba skina nanggen aro dedrangba ma·a-pani aganako katta manina nanggen. Unosa nokdangoba ong·jamaina, songsaloba ong·jamaina, nangrimani, kusi ong·ani, ka·srokani donga. Unigimin sakantian dedrang ong·e ma·a-pani kattako manichina aro ma·a-paba dedrangko nama biwalo skie on·pachina ingipaosa da·alo anga na·simang baksa kan·dikgipa ku·mongrimaniko on·atpaa. Da·alo je an·chingni nogipa saksa aro jonggipa saksa ian bilsi 18 gapaha me·asade aro me·chikara baita bilsi ong·achim uakode uijaha, uamang sakgni mikcha ka·sarikani bidingo mama ada ma·drang maharini gita agane skie ra·aha. Indiba uamang bilsi 10 ong·jani a·sel chanchisokjaha, uisokjaha, iani gisepon an·tangtangni janggiko gitok kadingdenba sina gita nangaha. Unigimin sakantian uamangni nokdangna aro kal·imenggipa manderangna bi·anio gisik ra·atpachina aro mikkangchi chadamberang jedakode nama biwalo janggi tangna man·gen aro bilsi 10 ong·e kari ong·e an·tangtangna jora ripengko ra·na gita man·gen. A·chik a·song songdongenggipa bang·a chadamberangna aro bang·a ma·gipa pagiparangna sakantian bi·anio gisik ra·atjolpachina inenba na·simang baksa kan·dikgipa angni ku·mong riman baksa ia video-ni bon·kamgipao anga mol·molaniko on·atpaa. Da·alni video-de ian kan·dikgipa uiatanisan ong·aia. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoahani gimin pilakko mitelbea.